Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakbu taramnokchari ngasi amuk laubirasi Tingkhanggi Leirang anisuba tangka. Punsibana ahenbana hariba wadu tarabadi nungairaroi khangbana ritadu pakhatna imunglomda haifet yenglaga henba yarito niyambana taraga nungairaroi ahenbasu hande khonjeldu khitang taptharaga magi mamagi mawong matausi yaningdabagi wadu makha samtharai yamthini henmalene adubanine amaromdadi dachongni imungsida khong thanjiglakpasida ekhoi magi tharum tharangdo tawgadabagi sharupudi ima leramdabasinasu hena fei henba yare kaidawbage pharenini imagi wase swaide lepase kanade nine chak thiramu dachong chaklamamani adunine driver na kainoma purakani nine pairunuko hoi thiramlagi leisemasu lakhibanine makok to hafet nomlaga henbadu laknima charamdaidari madi mangadum thabani masi hai haina ahenbasu imungda changki sumangda lephoriba ritaga chawbagasu imungda changlai punsibasu imungda changlaklibadu yumdagi miyoi amata kaungang tawramdi mathakta ahenbagi room tamna yamthuna lai aduk chawba yumduda magi room leitabagi ahenbagi roomda changlakpanati mapai bungona macha ahengi roomdu ningthina semduna thamlibani punsiba lakani haibagi nandona ritabu ngarang nahandagi roomdusu sengdokhalibani adubu phana ningthijaba room oirabasu magi roomduda changningba pokte leiningbasu faude yumduda pungsing kaya nimit kaya tha kaya leigani khangba ngamdri karigumba mana nungaitaba thodok ama thoklabadi hayengmak amuk chatkani haibagisu tamba ngamde aduna ahinga makhak yumdura leiba oirabasu matam kharabu leirasu matam kharadudi ma ahenbaga punna leimina ningi henbagi kagi thongjildu hekan sinbaga leisembadu phamungda longna tumlaga leirambadu ubada nungsuk nungjanana lakhiba maithongdu khangan hanjili machindu haifet chinglaga nokladuna dadayema katan hojik phaba tumisina kaidoriba lumlum lauraba punsibagi khonjeldu tabada leisembadu mamittu khangpang pangthorai punsibadu leplaga leirambaduda leisembadu masadu afinga faigum tumlambadu longna hogalaktuna mamitkadu lakthoklaga wow akoi brona neire punsibadu nokmi sofa duda gyantana famtharaga sakaklapna hairai khar torokani dadayeme katandi bimmalamredana leisembadu masado haifet yenglaga mandrabani nangta naiba yaba nate aikoisu khar tawrabanida hanagi bim leisembada oidrabanida mi hero male hainarabani punsibadu yam usittana mamittu khuzillaga leisembare yenglaga nokfet tawi wadi khumlakte tanjaduda chawbu sangsilaktuna sana trolley sida leire nangi kadoina thamamura punsibasu famlambadu fukhawgalaga sidoin thamiramu kaka ado kakasu chak chatholaga yumda chatpiro chawba trolley du punsibagi manak tamna insin hairai hoi ai makhada leige masi hairamlaga chawbasu mamai du leithoklaga chatke tawi punsibasu karino maning singlaktuna taha hairai kaka amta ngaikhu chawbasu chapleplaga mamai du leithorai punsibasu famlambadu fukhawgalaga prap changsilaktuna chawbagi mamangda chapleplaga pocket-tagi wallet tu yam thuna lauthoklaga ATM card ama sat lauthoklaga chawbada piraga bidyagi do sidagi sinaro konadragu sairo kaka aduga indom chagi anabadugisu chawbasu ATM card tuda munna yenglaga sana ya makhatarno kaka se paisinbiu chawbagi wa makha taraktingai punsibana fatkaklakpani chawbasu punsibaga angang oiringai dagi loina duna laklabani punsibagi magun chapchana khangi amuktang haikibada anirak sudabani aduna makha taba ngamde yararoi khangbana ATM du lauraga room dudagi yam thuna thokhre punsibasu trolley du chingduna purai aduga phamung machi duda famlaga leisemba chakidang charaga kadai nu chaluse punsibadu masado pothaninglabani adubuma mikup amata yumduda pothaduna leiningdri yumdudagi thoklaga atopa mafam amada chatlaga pothaninglei
Hoi, chatpuri chatsi. Adoibo, aina nangondagi halaga aina ming sekatpasidi khar nungai fate. Chauraklabanina semdoknarasi. Hayengwai nupi angang thiraga nungainaroi. Punsibadu usittaba minok ama nokladana. Ahan sajaningbase haujipo handene. Nangna aingondagi halido nong nini. Adubu nangna hanbane haigadro. Wathi tawnu. Mingsum kaunusi. Ai nangonda tamo adu ada kainaga kauba ngamjaroi. Leisembadu ahanka sadana punsibagi makokda khangin illaga. Sak takatpase haujipo handene nangsho. Haisu haibani. Akhoi chimnawgi mingause chumdamta kaunadre. Seranga turanga ngakta. Ahenbasu yinguni. Nangonda tayai kaugadabaduna tachau kaure. Aduga aingondana tayai kauribani. Pele haisini. Piklingaidagi kauraklabanina hongdo yado mandi. Masi aikoigi ahalaman singsina semdoraktabadagi shoibani. Mani, moina shoihanbani. Adubu tayai kaurasu kaisuburi kaideda respect ama loina jaribani. Aduneba. Tayai kaubadudi kaisu kaide kaino. Henbagi maralite. Sakhenbigi maralni. Nangna ngang oiringaida bhimmanbagi mayamna dadayama kaungnabaduda noigi makha thangbagi sakhenbina tayai kaukibagi aikoi henbasu tayai hena kaukiba natro. Punsibagi wadu taraga leisembadu angang oiringagi thagdok khara mitmangda fan chongthorokpagum tawi. Punsibagi pakhum piba ngamkidre punsibasu makha tasilai. Sakhenbi haraga leisemba kamai tokre angang oiringaida nanga lotna chithiga thana daine. Leisembadu gyan khangta tai angang oiringagi thagdok mayamdu haifet ningsingluraga haujiktada onthokpani haibugum machindu nofet tawradana. Sakhenbidura angang ani busukre thengnaba phongamnadre thaidina chatleda kengba. Punsibadu tik nokladuna leisembagi pambomduda khangin inladuna. Adudi nangdi lambigi chidaida lephore. Leisembadu khanglaw lawrai. He oktaba kaukhraba warisingdo amukna honaranu thamoise kapning laktori chakhan charuse aduga nangna koiba chasse habdo ataida chatrasu natai mahigi khunda chasse natai mado horen lai haraubugi jagoi sadani paisa khar tharusi. Punsiba nokpadu chapleplaga nangi khungang nupidura. Mani kainu khungang oirasu masak phajaba nupi yam leikhrazani da horen di nangisu ama khalaksiro. Punsibadu fukhawgalaga yam ushittana. Chathoda seran duran. Aina harise thajadibiga tawrine. Nangna thajadrido horen di moi khungangi leisabi mayamdu loina thoklaklaga jagoi sani haibani. Mayamdu yenglaga khangni natin tani di khangdri. Horen yengnarasiko tin tabadi yaroi. Ningthouja lerimi maparisa karino mo hojik yengnarisina kone yengnaro ninena chak thiore chakhan charslaw. Thongjel mayaduda khonjel paurap hairakpani henbadu. Punsibadu ahenbada yenglai leisembadi chaba pankibaduda phamungdagi fan chongtharai. Gengba lawe aidi chale. Leisembadu chenthokre ahenbasu punsibada onsilaga. Thibong laukatanse thainagi mabuk chawda hojipho handribani bim chatkre dacho eko emta phangawroi chalorasi law. Chatsi chak tokpaga koitharoidamni. Asumna chak ising chaba hek loibaga panthadana nupa humdu nungthilduda kadai dano gari du koithau thaururi. Hainakibagi matung ina numidang wairamdu makoi pulap leisembana haiba khunduda lakli asumna lai haraufam laibangdusu yaure. Gari du laibungi gate tugi nakan oirapna khami nupa humdusu gari dagi mari kumthanarai. Gari mamal atangbadudagi nap lauraba pakhang ahum kumtharakpadu ubada akoibada leiramliba mayamdusu nupa ahumduda huirap yengnari. State liba dress tongliba gari duni kundugi midi mandri chauraba laibungduda tilliba midu asuki matik yamliba miyamdu kundu khaki mi ngaktasu nate atai thangnaba khundagi mi mayamsu yengba laibani. Nupi nupa ahal angang khaktana laipau saraba matung mayamdu ikoi na famduna program mathang chathaduna mayamgi kumhai tawba tanjani. Nupa ahumdusu mayam tiliba domda changlai mayamdugi mayaida nupi ani jagoi saraga nakanda nupi amana isai kana saklai. Isai du tabada leisembadi nanghauroi matagumna mayam maraktuda hatu chensinki. Leisembagi matawduda ahenbaga punsibaga du khanging yengnare aganui.
ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯅꯣꯛꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯣꯛꯄꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯩꯗꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯨꯞꯁꯤꯟꯅ ꯇꯥꯔꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯆꯤꯡꯌꯥꯗ ꯊꯥꯡꯂꯛꯂꯦ. ꯇꯝꯌꯥ ꯀꯣꯔꯤꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯀꯥꯟ ꯃꯥꯂꯪꯕꯅ ꯂꯤꯔꯤꯅ ꯍꯨꯝꯂꯛꯄ. ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯇꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯅꯥꯝꯃꯤꯕ ꯃꯥꯂꯪꯕꯅ ꯂꯤꯔꯤꯅ ꯍꯨꯝꯂꯛꯄ. ꯆꯤꯡꯗꯣꯜ ꯄꯛꯅꯕꯨ ꯍꯨꯝꯂꯒ ꯁꯥꯗꯨ ꯌꯥꯡꯂꯦꯅ ꯏꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏ. ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯈꯣꯏꯊꯨꯝꯂꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯂꯤꯈꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ. ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯈꯨꯖꯤꯜꯂꯒ ꯌꯥꯝ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ. ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗꯨ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯔꯝꯗꯦ ꯄꯩꯁꯥ ꯊꯥꯕ ꯆꯪꯂꯛꯏ. ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯪꯇꯥ ꯇꯥꯏ. ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯗꯕꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯑꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ, "ꯍꯦꯟꯕ, ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯅꯪ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕꯗ ꯈꯪꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ. ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨ ꯏꯆꯣꯏ ꯆꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯏ. "ꯍꯦꯟꯕ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯑꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯉꯛꯆꯥꯅꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ. "ꯈꯪꯗꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯤ. ꯇꯌꯥꯏꯗ ꯍꯪꯁꯤ, ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯤꯁꯦ ꯃꯣꯏ ꯍꯦꯔꯣꯏꯟ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ." ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯇꯦ. ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈꯤ. ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯈꯨꯖꯤꯜꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯜꯗꯨ ꯐꯩꯔꯞ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ, "ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯌꯥꯏꯍꯦ ꯍꯦꯟꯕ." ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯒ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕꯕꯨ ꯂꯛꯅꯔꯛꯏ. "ꯗꯥꯆꯣ, ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗ." ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯃꯣꯡ ꯍꯥꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ. "ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ?" "ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒꯤ ꯅꯥꯄꯗ ꯊꯦꯠꯂꯤꯕ ꯂꯩꯅꯥꯆꯝꯁꯦ ꯌꯦꯠꯇ ꯊꯦꯠꯀꯨꯝ ꯇꯧꯏ. ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯃꯧ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯑꯔꯦꯞꯄ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯤꯝꯕꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯥꯆꯣꯝꯁꯤꯅ ꯄꯤꯔꯤꯁꯦ ꯀꯝꯗꯧꯕ?" ꯑꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯔꯤꯌꯦꯛꯁꯟ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯨꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕు ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯈꯟꯗꯅ ꯅꯣꯛꯄꯨ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯌꯥꯝ ꯊꯋꯥ ꯁꯥꯗꯅ ꯏꯌꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯝꯗꯣꯔꯛꯏ. "ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯁꯨ ꯑꯔꯦꯞꯄ ꯂꯩꯔꯝꯂꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ. ꯇꯥꯡꯅ ꯊꯣꯛꯏ. ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯎꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯐꯥꯎꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯇꯔꯥꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯗ꯭ꯔꯣ? ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯣꯏ. ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣꯏ. ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯂꯧꯅꯤ. ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯦꯟꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ?" ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯉꯛꯏ. ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯉꯛꯆꯥꯅꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ. ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯄꯣꯀꯦꯠꯇꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯐꯣꯇꯣ ꯀꯥꯞꯄꯤ. ꯐꯣꯇꯣꯗꯨ ꯀꯥꯞꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯕꯤꯒ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯒꯗꯨꯅ ꯐꯣꯇꯣꯗꯨ ꯖꯨꯝ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯨꯞꯁꯤꯟꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯈꯨꯖꯤꯜꯂꯒ ꯆꯥꯒꯗꯕꯒꯨꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯗꯦ. ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯥꯇꯛ ꯇꯧꯏ. ꯅꯨꯖꯥꯒꯤ ꯆꯣꯏꯖꯥꯏꯅꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡꯗꯨꯁꯨ ꯃꯨꯁꯨꯛ ꯃꯨꯔꯒ ꯆꯞ ꯇꯤꯡꯅ ꯅꯤꯡꯗꯨ ꯌꯩꯔꯤ. ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯀꯖꯦꯡꯂꯩ ꯎꯞꯄꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯆꯨꯔꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯦꯠꯂꯤ. ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯅꯥꯄꯗꯅ ꯈꯥꯒꯦ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯇꯔꯨ ꯇꯔꯨ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯊꯦꯠꯂꯤ. ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯁꯥꯏꯗꯨꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯥꯏꯀꯛꯇꯨꯅꯤ. ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯆꯞ ꯇꯤꯡꯅ ꯖ꯭ꯋꯥꯏ ꯖ꯭ꯋꯥꯏ ꯇꯥꯍꯜꯂꯤ. ꯂꯥꯏꯕꯛꯇꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯁꯥ. ꯏꯪ ꯏꯪ ꯂꯥꯎꯔꯕꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯦꯛꯁꯤꯟ ꯇꯩꯁꯤꯟ ꯇꯧꯗꯦ. ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ. ꯆꯝꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯩ. ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯨꯝꯍꯠꯂꯤꯕꯗꯤ ꯅꯨꯖꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯅ ꯄꯣꯔꯤꯕ ꯇꯨꯝꯇꯛ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯨꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯔꯥꯁꯤ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕꯗꯤ ꯈꯖꯥꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯀꯨꯠꯂꯤꯕ ꯗꯤꯝꯄꯜꯗꯨꯃꯁꯨꯅꯤ. ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧꯕꯤ ꯀꯨꯆꯨꯗꯨꯗ ꯔꯦꯠ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯔꯦꯁꯟ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯨꯃ ꯂꯤꯠꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯉꯛꯁꯝꯗ ꯃꯔꯩ ꯄꯔꯦꯡ ꯖꯨꯔꯥꯗꯨꯃꯁꯨ ꯆꯥꯅꯅ ꯁꯤꯔꯤ. ꯐꯅꯦꯛ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯂꯩꯈꯣꯛꯇ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯁꯤꯟꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯂꯩꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤꯗꯨ ꯑꯃ ꯁꯦꯠꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯇꯛ ꯆꯦꯡꯇꯛ ꯇꯧꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗꯨꯗꯅ
lamdang khulaktuna khwangjet lai aduk phajabi aduk ningthijabi Nungcthoi maithongdo khuyum kanana bu sembano asuki matik phajai asuki matik ningthijai awat palaitraba sawanduda maitai ekhoigi ningthijarba phijet tu leitengbadi karina saitharasige saithabada watlani nuja oibi mahaki phajabana magunne henmankhre phajaba apamba nungsiba karino khangdriba nupadugi thamoidu khudakta thamoi sumhat pingamlibi matik mayai aduk kanbi nujadu atai kana sunatti laijani punsibadu laijabu makoktagina makhongfo yamunne yenglaga thamoida marololai laigi machawara zalo asuk yamna fajaba nupi ai amukta ukhidri ngakfet tawbada kutliba dimple sina kaya magul leiriba swai matangsi kabi kaido ining lakreda yum yobaga pen ama paraga angoba chebangduda mabu saithaba wahi listing ining lei saithabada loiba naigadaba mandi saktam sidagi hendoktana nungshiraba khonja tacho karino ne ngarbo murum solidubo henbana punsibagi lengjumdu pairaga khonjal kalap hairakpani punsibasu gyan khangta tai machindu haifet chinglaga nokladuna makhutuna naton matonduda haifet hotladuna nokmi thamoidu sukhanjai setliba dressiga hairadi maumandida leisabi mali wakal sikhana khana punsibadu ahenbada mamaidu ansilaklaga henba nupi se leisabi mandra ahenbasu laijada muk yenglaga mali adubu arepadi leramdo mali punsibaduma mapunsigi nupi amatada aduk hakna thawai khoijangna yengdri ngasina ahanbani masadu tawfam khangde itaw tawi ahenbana hairakliba waduma kaya thausadi ngahaktangduda kadaidagino machilda thokpa pangkhumda khumlai henba adugidi kaisu waningai oidini maubu natradi arepa leramlabasu masana yadrasu pharaga natai mehekto heladoni mayambagi wadu ahenba khangprek khangi ima ipema nupi si yasengba ma yam thuna khangba pami henba sungakna kaino dacho itha thajadana nateda dacho na nupi si urise pungkhai fo farong ki rahaba minute khar sida degree se 001 khalai sibu henmanro aine kibu kisile ko dacho nang lai ongnarba khangdida punsibadu makutta pairiba phone du pocket ta hapchilaga phagi nate tasingna ingai dacho nupi sigiri kem khalunu tayai da hanglaga kari kamaina tawbano khangni punsibadu leisemba palakpaduda nage tamamaidu fatfat leithoklaga yengledana leisembadu kadai chatkre hojikta paisa thaba chaklamani kadomda chatkramno khangdi adugi thibong jawdusu punsibadu masadu leifam khangdi mathong maram khangdana khoisaunana fat hairei ngasi ko ayi oina chensilaga maming hangluni ahenbadu mayambada makoktu haifet chepthana yenglaga kaino matamni ne dachongnongde punsibadu ahenbana haridugi ona tainabada pakhum pirei khoi leisembagiduna karambano hairibadu taraga ahenbadu makokta haifet illaduna tu asomna kangi masam sangbisini dacho masakadi yari ni siso yarakini hojikti punsibadu taha muk hairei magi leisembadu kada yokhrajanu ne mangonda hangladi loina khangladabaniba masigi bimse ei saunilakadore ko ngasi punsibagi mataududa ahenbadu tasengna kame hena ngai punsibasu makoktu likhatlaglaga leisembabu maya maraktuda mukoi thithi ahenbasu punsibagi lengjumda popop tharaga charangnana leiriba mayambadu hene inot hapchilai tacho tayai thibina kanaroi nupi se pamnadi changlagane paisa thajiluso punsibadu ahenbadu onsilaklaga as imana pokpadagi paisa thaba khangdri ho khangdabado ngasidagi hawra haiba dacho nupa mandaba tawnuda dacho aidi achoiba bu yawde chonga chapisi tharuradi mina kainom khankrani hera nanaw leisidi engona choiba yawri masi hairaga ahenbadu yam thuna wallet tu lakthoklaga chama chapi khara satoklaga punsibada piraduna se dacho tara chapi di yawri chama chapisi tharura chalo
ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯏꯕ ꯇꯣꯡꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯅꯥꯎ ꯍꯦꯟꯕꯃꯛꯀꯤ ꯏꯊꯤꯜꯅꯤ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯂꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯆꯪꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯑꯍꯦꯟꯕꯅꯁꯨ ꯇꯥꯛꯍꯧꯗꯕꯒ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯦ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯈꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯂꯦꯞꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗ ꯂꯥꯏꯖꯗꯨ ꯃꯁꯛ ꯎꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯤ ꯌꯦꯡꯗꯦ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯂꯝꯕꯗꯨ ꯄꯩꯁꯥ ꯊꯥꯕ ꯃꯤ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯣꯟꯊꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠꯇꯨ ꯇꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯄꯩꯁꯥꯗꯨ ꯊꯥꯅ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯈꯠꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯀꯟꯇꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯒꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯃꯤ ꯁꯃꯤ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯗꯦ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯁꯛꯏ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯊꯋꯥ ꯁꯥꯗꯕꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯗꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯕꯒ ꯂꯥꯏꯖꯗꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛꯇꯨꯝ ꯈꯪꯏ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯈꯠꯂꯛꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯨꯛꯂꯞ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯆꯔꯝꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯈꯪꯍꯟꯖꯤꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥ ꯁꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩꯗꯨꯗꯤ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯩꯁꯥꯗꯨ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯇ ꯉꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯣꯏꯗꯣꯔꯤ ꯃꯤꯡꯗꯨ ꯁꯠ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤ